2021 hk'awꞈ February yaˇ paˍ 26 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suh nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7 leh 11. Lawˬ loˬ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ, caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ ve chaw htawˇ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ ve chaw awˬ pon htawˇ yehˬ miˉ hpaw la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ hui lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ ve k'o, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa geh hk'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Bon lawˬ ve hk'e biˇ la ve k'o, daꞈ awˬ hehnˇ laˇ. Mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Midas tehꞈ meh ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ hpu shi shehˉ htaꞈ faˍ jaˇ ve, chi htaꞈ pa taw teˇ nyi le le yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo teh taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ nyi htawˇ nyi leh g'aw nyi shawˍ nyi leh nyi ma sha chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e te awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve, teˇ haˉ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ yanˇ chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve, Jawˇmawˇ lonˉ Midas-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le. Nawˬ lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Oˬ, ngaˬ teˇ nyi teˇ nyi shi tiˉ htawˇ guiˇ chehˇ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ laꞈ sheh htawˇ ve hk'a peu-eˬ shi hpehꞈ la ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ nawˆ la ve ceˇ, Po htoˇ ngaˬ meh zuhꞈ maˆ chi hk'e kaꞈ ca maˆ law. Hk'e leh yawˇ kawˇ taˍ ve aˉ boˆ chi htaꞈ yehˬ baˬ te htawˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve aˉ boˆ chi shi hpehꞈ sheˍ ceˇ mehˍ. Po htoˇ shi hpehꞈ-oˬ, htoˇ ngaˬ zuhꞈ maˆ chi awˬ tehˬ law dawˇ ve, po htoˇ ha lehˬ jaˇ yawˇ kuiˬ aꞈ kaꞈ htawˇ ve, yawˇ ve biˬ doˬ aꞈ kaꞈ htawˇ ve, yawˇ zuhꞈ bawehˇ kaꞈ htawˇ pehˇ leh hk'a peu-eˬ shi tiˉ hpehꞈ htaˇ, nyi ma sha jaˇ. Hawˉ yehˬ jawˇmawˇ mui kuiˬ k'awꞈ la leh ve, yawˇ jawˇmawˇ mui kuiˬ kaꞈ htawˇ ve shi hpehꞈ ve, yawˇ ve aˉ htaw kaꞈ htawˇ ve shi hpehꞈ ve, yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi hui kaꞈ htawˇ piˇ ve shi hpehꞈ ve, yehˬ lonˉ chi hui kaꞈ htawˇ piˇ ve shi, yehˬ k'awꞈ yehˬ le g'awˬ cawˇ htawˇ ve, hawˉ yehˬ vuiˇ suhˍ lo k'awꞈ tawˆ e leh oˇ kaˬ lo yawˇ hk'a tehˬ ve hk'a nyi sha ve hk'a peu-eˬ a ca htawˇ hk'a peu-eˬ shi tiˉ hpehꞈ peuˬ a lo nyi ma sha jaˇ. Hk'e te leh meuꞈ a laˇ ve ceˇ, meuꞈ a ve pa taw, ngaˬ awˬ meuꞈ ve pa taw ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ tuˬ ciˉ te a k'oˆ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ca caˇ e te ve, luˉ k'u aꞈ yuˬ a ve, shi hpehꞈ ve, awˬ chiˇ aꞈ htawˇ a ve, shi hpehꞈ ve, hk'a htawˇ ve hk'a peu-eˬ shi tiˉ k'awꞈ hpehꞈ leh yawˇ caˇ maˇ g'a-oˬ. Iˉ kaˆ shiˉ jaˇ, iˉ kaˆ ciˉ k'awꞈ nyiˇ laꞈ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ nyiˇ leh peuˬ, iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ a te, iˉ kaˆ kaꞈ shi k'awꞈ hpehꞈ ve dawˬ maˇ g'a-oˬ. Meuˇ goˇ ha goˇ k'awꞈ hk'aw goˇ ve chehˇ haˍ jaˇ mehˍ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, htoˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ leh ngaˬ tuˬ shi tiˉ hk'a biˇ g'a-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ awˬ baˬ awˬ ca guiˇ k'awꞈ la ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ chi hk'awꞈ e ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Paˍ paˍ-oˬ k'oˆ leh laˬ la teˇ pawˆ teˇ yawˇ teˇ pawˆ teˇ ha k'awꞈ beh k'oˆ beh la yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ shi hpehꞈ ve, Po htoˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ shi hpehꞈ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'aw k'awꞈ zuhꞈ e ve, zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Haiˬ k'ai lo le, nawˬ bon lawˬ ve piˇ laˇ ve ha lehˬ laˇ pyawˬ laˇ k'oˆ na piˇ ve, maˇ pyawˬ maˇ ha lehˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ shi hpehꞈ-oˬ chi pa taw, ngaˬ htaꞈ aˉ nyi ngaˬ hk'a htawˇ ve hk'a peu-eˬ ca k'awꞈ htawˇ e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ peuˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, zuhꞈ maˆ hk'aw k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi yawˇ aˉ boˆ aꞈ taˍ leh teˇ maˬ le ca k'awꞈ htawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ peuˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le biˇ la ve k'o, daꞈ awˬ hehnˇ laˇ. Jawˇmawˇ lonˉ Midas shi tiˉ heuˆ gaˇ leh hk'a htawˇ ve hk'a peu-eˬ shi hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh hpehꞈ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve hk'e le biˇ la ve hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, chaw haˍ chaw behˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ ve hk'e le biˇ la ve teˇ ceuˬ chi daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ. Bon lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha lehˬ hk'a biˇ te biˇ laˇ ve laˇ k'oˆ ve k'awꞈ nyi htaˇ, bon lawˬ ve hk'e le piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 7 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 10, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ caˇ tuˬ lawˬ k'o, haˉ pui maˇ piˇ. Ngaˇ lawˬ k'o, vuiˬ maˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, vuiˬ piˇ k'o yawˇ htaꞈ htawˆ la ve, haˉ pui shiˍ k'o yawˇ caˇ maˇ g'a, yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ hui awˬ chaw haiˬ hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve leuˉ G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o, hk'a maˇ lawˬ kaꞈ lawˬ G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve ceh teˇ maˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a keu taˍ tuˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ hk'a leh g'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maw tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ pehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ 25 hk'awꞈ g'a law aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ teˇ k'o ciˉ ngaˬ hui g'a law ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ ciˉ law a sheˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ lawˬ ve hk'e ngaˬ piˇ laˇ maˇ g'a. Yoˇnaˆ nyi ma zuhˆ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh, Niˉnaˍveˍ venˇ aˬ miˍ toꞈ baˬ ve aˬ law nyi a ve, Yoˇnaˆ hk'e te lawˬ ve maˇ piˇ, nawˬ maˇ suh tcuh hpehꞈ. Mvuhˇ nyi Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la chehˇ ve hk'aˬ hk'e te ngaˬ maˇ shiˉ leh k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui nyi ma zuhˆ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ ponˬ gaˇ ve hk'aw lawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, maˇ piˇ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, maw la htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o lehˬ, lonˉ a ciˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw yaˇ hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ maˇ cawˬ maˇ shiˍ piˇ keu laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui maˇ lawˬ cawˇ ve awˬ bon maˇ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˇdaꞈ hk'e le yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ leh, yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ leh, yawˇ ceuꞈ jaˇ ve, hk'a htawˇ ve hk'a peu-eˬ shi tiˉ hpehꞈ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ lawˬ htaˇ, oˇ ve yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ ca taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh, ngaˬ hui ceuꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui g'a gaˇ jaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ leh lawˬ ve oˇ ve chi, g'a puiˉ law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, bon lawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ teˇ naꞈ kaꞈ hpanˍ ceˬ hpanˍ teh taˍ peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui coˇ caˇ te yuˬ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui lawˬ ve yaˇ htaˇ G'uiˬsha to ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, maˇ dawˇ mawˬ ve, maˇ dawˇ pawˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui lawˬ ve, oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve pa taw laꞈ haˉ piˇ laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ yanˇ biˇ htehˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui caˇ tuˬ ce leh hk'aˬ htaꞈ ma kuˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ keunˍ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi maˇ piˇ laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ lawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ, aˬ htoꞈ ma te gaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve, G'uiˬsha geh g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ hk'aw maˇ naˬ, zuhꞈ mehˍ caˇ mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ deˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.